Golparêz golparêz Rêbîn Mesûd û kaptenê tîme. Gel Firka Dadvan yariya te dest pê kirinê. Tapa destê bergirîkarê yana Mîsil daye. Yan faul li ser reyan lê her çawa bît bêmefa bû. Mihemed Xelat Mihemed Xelat şaşiyek bergirîkarê yana Zaxo Mihemed Xelat ku bûye eger yana Mîsil gola êkê ji bo yana xwe tomar bikin. Mihemed Mihemed Xelat şaşiyek. Xelas em dê bîne mezinên cîhanê. Ne bi tenê mezinê Iraqê, ne bi tenê mezinê Asya. Êrişek ji bo Zaxo. Yalla Zaxo, yalla Zaxo, yalla Zaxo. Ho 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 ho. Gol ji bo Zaxo. Gol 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 ji bo Zaxoyan. Yarîzan Ömer Ehmed şiya gola wekeviyê ji bo Zaxo tomar bikin. Êrişa ji bo Zaxo Ridwan. Ridwan yalla Zaxo, yalla Zaxo Fabio. Yalla Fabio. Fabio, Fabio, Fabio. Fabio Rizaneke girte ne Fabio ne Fabio ho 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 gol ho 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 gola duê gola duê ji bo Zaxoyan gola duê her yarîzan Ömer Ehmed Şiya kêmtir êk xoleka da êk xolekê du golan tomar bike. Omar Ehmed Şiya. Armanc bêmifa bû armanc. Bêmifa bûya armanc. Dubare hata birînê. Dubare hata Sami Welî. Gol ji bo Zaxo. Gola siyê ji bo Zaxo. Ella ya Zaxo! Allah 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 golaka ciwan. Golaka ciwan ji li Sami Welîd. Sami Welîd. Sê gol beramberî êk gol. Ava demê zêde kirî. Ah! Yarî dimayî kat beja giya yaneya Zaxo da. Zaxo sê beramberî êk gol yaneya.